Oke, jadi begini nih. Taruh jangan ngomong dulu ah. Panas nih. Bang, minumannya 2. Minuman apa nih? Yang spesial. Gue bikin yang bagus nih, yang paten buat lo ya. Ya. Ya oke, sip. Jadi gimana nih urusan tadi? Megang duit dong gua nih hari. Itu dia, makanya lo gue bawa kemari dah nih. Itu urusan kagak jadi, Mbak. Kagak jadi? Iya. Katanya saudaranya mau nalangin tuh kerjaan. Jadi belum jadi sama sekali nih? Kagak jadi. DP lu nggak pegang? Ya buru-buru DP kerjaannya aja kagak. Ini lu jangan muter-muter nih. Ini urusan sama gue gimana terusan nih? Ya, intinya minum dulu dah, minum dulu dah. Lu lihat abangnya lagi nih. Bang, mana minumnya ini? Oh iya bang. Makin panas ini palanya nih kayaknya nih. Kalau soal duit sih. Allah, ini minumannya bang. Spesial buat abang. Cakep banget nah, ini. Biar peletok. Sari gadung temulawak. Sari gadung. Ya, cobain deh bang. Makasih bang. Iya. Sekarang intinya gimana Datil? Capek gue dengerin lu ngomong. Ya Be, udah intinya aja nih ya. Intinya tuh foto kagak jadi. Gua kagak megang duit. Udah batal jadi urusannya, Be. Nah, gua kan tadi udah nganterin lu Til, sono kemari. Gua sama bos gua juga udah batalin nih, besok mau nganterin. Sekarang gimana uang bensin gua? Ya gimana lagi? Sama-sama gua juga nggak megang apaan, Be. Gua juga nggak tahu, Til. Bensin kan belinya pakai duit. Lah kita tuh kena. Tuh 15 doang tuh, ada mau kagak ambil lah tuh. Mau gua mah. Lah, ini mau kemana, Be? Mau pulang, nggak beres urusan sama lu. Lah ini terus ini gimana minuman pada? Bayar. Bener-bener dah. Itu moga-moganya 15.000 lagi tuh. Tuh, temen lu bilangin tuh, besok-besok kalau punya job yang beneran. Lah, kenapa muka lu sewot amat itu? Besok-besok sama lu. Bosok sama monyet. Wah, dasar PA lu.